mother. Tie her up. Soldado, get the other one. So, und Servus zum nächsten Let's Play. Tja, man hat schon gesehen, was ma als nächstes zocken. John Woo's Stranglehold. Und da starten ma jetzt auch direkt mit einem neuen Spiel. Und ab geht's. Curious about your missing cop? Send one man to Kowloon Square. Find the Golden Rabbit. One man, 1 hour. One man? It's a trap, Captain. I walk in there, my cover's blown. And there'll be two missing cops. Relax, everybody. This guy doesn't give us orders. I'm not sending in one man. I'm sending in a whole SWAT team. No, you are not. You're not giving orders either, Tequila. We got a missing cop, and only one lead. You send in the SWAT, the lead dies or disappears. One guy'd be crazy to go in there. You used to be that crazy guy, Jerry. What happened? If I was that missing cop, I hope one of us would want to go. Don't send anyone, Captain. They just get in my way. Tequila, don't. It's a setup. I hope so. I hate to think they were wasting our time. Tequila, get back here! So, wo sin ma denn da? Am Marktplatz. Zumindest schaut's so aus. Da waren noch Knarren. So, wo muss ma denn hin? You must be looking for trouble. Tja, das geht gleich mal gut los. Es wird nur actionreicher. Auf jeden Fall. So, wir können dann über sämtliche Gegenstände rutschen. Und wir können sämtliche Sachen zerstören. Also die komplette Umgebung ist irgendwie zerstörbar. So. Müssen wir da hinten? Golden Rabbit. So, den goldenen Hasen hab ich bisher noch nicht gesehen. So. De Burschen hammer. Gehn mer dann emol da hinter. Okay, auf 1 können mer uns heilen. Wenn mer da links unten die Spezialanzeige gefüllt haben. So, und wir können noch so komische Bastelarbeiten finden. So, und jetzt geht's schon wieder voll ab. Da war doch a Flinten. Was ist denn da los? Da ist er. War da nicht irgendwo Medikit? Genau. So. Das war's erstmal mit denen. So, jetzt gibt's so Shootout. Den müssen mer ausweichen. So, sunst noch wer? Koaner. Sehr gut. Wo müssen mer hin, Tommy? Und da warten die Herrschaften schon wieder.